Sahi sa kaya helakle hainay sem pambisina khunggangdugi mayaymaktada haurakliबasi kananasu sem pambidubu thaba haukiba uhau khanghoba natte sahi yamlaba ahal lamasingna aduk takpirambadagi tajabani aduk ingna sikna phajaba khunggangni matam matamgi mahai marong haipa lepan pumsang hek sange magi lisatni taibang sembi bamapu mahakna sina nangi haina sindok sadok tuna thamkhraba kananasu thingba ngamlaroidaba paliba satliba haipa lepan singadugi makhoi gi sanapa marup oiriba kura khoimu makhoi mayamsu pairaktuna khunggangdugi phajabada hena magun haplibani aduk phajaba khunggangdugi mayai maktada hauriba sem pambi adusu khunggangduda haubani haibada hek matik sai wang sauna masa mareng phanna upal ura sena mahina zum hek pale semdugi mahau adusu wakhal nara aigi khunggangda panbana ni khanbanara kaithel da yoliba atopa khungang singda phangliba semsingdudagi ka hena mahau leiraboi khalle adubu mayamsigi marakta khwaidagi nungaijadaba ama hairabadi matam pumnamakta sem pambisi naitom tabagum mathanta tarak leibagum tawwe laioire haibasina khoktak saribara kananasu magi manakta pak hek sangsinduna phamba thengba tawrude masida oire sem pambi asigisu khwaidagi nungaijadaba matam pumnamakta kanagumba magi marup ama ngaibagum khunggangdugi mayai maktada tumpak lepjari nongma nungthil pobob numitna koktunda thoklingai sahi taruk taret lom suragadaba nupa masa ama sem pambidugi makhongda nakna sangsilaklaga yamna harauna sem pambidu ubada makok masadu sem pambidugi wanglaba sauraba masa mareng phanduklibadu da yenglaga masinda khonjel thokna hairame is masigi upambisidi yamna sawina yamna sufhajai asi haiduna upambidugi makhongda ngatharamme phandokliba usasing adugi marumda potharaga phamlammi nupa masadu lakpaduda sem pambidu yamna harauramme mirol ngangbadi ngamda nupa masadu bu kauningba wari saningbagi ithil kaya marum phauramme nupa masadu ngaihak adumna phamlamlaba matung haugatuna mathanta sem pambidugi akoibada harauna kochen chenduna sanai makhut masa aniduna sauraba sem pambi adubu konba thungboi thungdaboi amuksu kolle sem pambi adusu mangonda nungsina kolakliba nupa masa adubu mathada setna koningba phaujai adubu karamnadi kolugani nupa masa adusu sem pambidugi anemba masa singaduda yanduna kaba hauraklammi khara wangba khara sauba masa amada makhong yanthaduna phamlaga yamna harauna makhada yengtharaklammi mathanta haijarammi aidi yamna wangna kaba ngamle mahakna phamlibadudagi yengtharakpa matamdadi khunggangdugi phajaraba pumnamak uba phangle pakna sandokriba asangba lagbuk piktak laktak lairiba yomsing mafamdudagi yenglagana khunggangdugi phajaba hena masak khangbagum tawwe manak adwaida panba sem amani hektuna sai maset khara sabaga sidi yamna hawina asuk yamna hawba sem sidi aidi amukta sadri ai nungtigi laaga sage ko nupa masa adugi matau aduda sem pambi adusu mahakki marup ama phangle khanduna haraujaramme nungsa marak aduda kochen cheloba sauraba sem pambi adugi mathakta wangna amuk karubaduda waraduna nupa masadu makhutta sem amani pairaga mathaktage amuk komtharakle aduga sem pambi aduda mirol thokpa magi marup amagum wahi kaya marum hairamme ai ngasigidi yamna ware imanasu aibu thiramlagani ai hankrage hayeng amuk lakke ai chalage ko asumna haramlaga chenchat chatkre hariba numit asidagi nupa masadu sem pambidugi manakta nungti numit khudingi laklammi sem pambidugi akoibada kochen chenduna usa singduda kaduna sanarammi sem pambidusu matam koina sangna mathanta tongana leirakpagi nungaitabadu nupa masa asina numit khudingi magi manakta laktuna asumna leiraba asida mahaksu yamna nungairamme asumna sahi khara hokre nupa masa adusu pakhang masa pungkak pharakle sahi khara sida nupa masa asiga sem pambi asiga gi marakta lainariba mari harauba nungaibagi mitkup khudingmak amata kawba leitana
ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯃꯐꯝꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤ, ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤ, ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ? ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌా ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯊꯨꯡꯍꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯦꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯦꯜꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯦ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯔꯒ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯦꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ, ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ, ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯍꯥꯞꯂꯕ, ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯅꯟꯊꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ
tuminna masi lengdana lepliba sem pambi aduna hayo marup nahak kari awaba tare kari nungai taba thokle ifamda tamu mahuksago nupa aduna sem pambi du da yenglaga hairakki he sem pambi wahai du khak hairam laga mamai non tharaduna tuminna wa machet amata ngangdana amuk laikre sem pambi adudi mahakki marup aduna kari hairakada ke khanna khaurang na ngairi mitkup kharagi matungda nupa aduna makha tarakki haujikti mapung marai pharaba punsigi daita potlum kokthakta thangatpa matam yaurakle ai lohonga dawre sem pambi dudi mahakki manakta pisak pikna kochen chenduna sanaramba mahakki marup aduna ngasi magi manakta khanghaudana laklaga mahak lohonglagani haina tambaduda yamna haraubasu phaurammi aduga pukning nungsibasu phaurammi nupa aduna makha taraklammi aina lohonglabadi yum amasu saningi aigi ima ipa aigi nupi amadi hayeng isa isu singi sukhallaga ahal oiraba ima ipada matau karamna polumsi thangatlune aina hojik tawgadabase karino aisu haifam tawfam khangdre kadaidagi selna thabak thorom mayamse pangthokadabano punsise nongma nongmagi hena lusilakpagum tawre sem pambi aduna nupa adugi wa aduda nungaitana khanjaramme karino karamnano aina nangi mateng panggadoriba asibo aingonda paliba sem kharasina nangi yum ama sanaba konaba selfam dudi aina piba sungamlo aigi nusiraba marup nangi na phamda aina pigadoriba asibu karino ngaihaki matung sem pambi aduna tapna asum khalakpa matamdadi mahaki yamna saungna phanna sandokliba sauraba kallaba masa maring singdu uraklamme aigi saukraba kallaba isa singse aigi marupki yum sabasida mateng oinanaba aigi ngamjaba se pirage asumna khaladuna sem pambi aduna magi masa maring singadu laimairomda khara khara haitharaklammi nupa adusu sem pambi makhong aduda phamladuna wakhan asum tawraga leiringai adumna khanghodana sem pambi dugi masa singadu haitharakpaduda sem pambi duna haininglibadu khanglabagum harauna thamoida apenba phaujarame panthaba tawdana mayumdagi u masa singadubu yanba yaba khulai ama lauruduna sem pambi dugi kallaba sauraba masa singadu amata khaktana yalamme sem pambi du mahaki masa maring singdu thang thaduna adumna yanbaduda chaina phauramme adubu mahaki marupki awabada mateng kharadang oirabasu khanduna chaina pumnamak khangjilammi mahaki nungsiraba marup asigi mateng pangbangamle khalubada mathamoida aduki matik penthokjaramme sem pambi dugi masa maring singdu yanba loirabada nupadu harauna mana yaliba sem pambi dugi masa singadu mayomda puraga hankhre nungsiba marupki damak kathokpada akhakpa leitraba sem pambi adudi maru ikok kokladuna masa mareng asangba mana amunba ohi amata su panda sauraba mahaki lepliba masa adukhak ngaihaure harauna chathriba mahaki marup aduda nungsina yengi wakhaldana mahaki nungsiraba marup ase karamba matamda mahaki manakta amuk lakani wahangsi mathanta hangjaduna marol thoktraba sem pambi adubu tuminna leptuna lehawi nupa adusu sem pambi adugi matengna mahakna ningjaramba thabak thoram khudingmak pangthokpa ngamle lohongba nangnanaba phajaraba mahaki mama mapa mahaki nupi amadi hayeng tung phawbagi masa masu singisu nungaina mafam sana leijahauba yaraba yum ama saramme yum du saba loibaga nupa adusu yumban pusi changladuna yamna nungsi sanana nunga yaifana palamme masigi matung nupa duna mahaki awaba tangka kayada mateng pangbiriba mahaki marup adubu nongmatasu ningsingludabagum mahaki tonganba sangsar amada adumak henglamme somdana maru iko koklaba nongzu nungsa nonglei nungsit masana masabu ngakthokjanaba pambai amata leijadaba khudingmak akhakpa leitana nungsiba marupki maphamda kathokhraba sem pambidudi ngasisu tumpak leptuna mahaki marup aduki maikai onduna mahaki manakta karamba matamda lakadoribano khanduna ngaijaramme ngaijabagi awaba lakadaba kanana khangbide ngaijaba khakta ngaire nongmadagi nini dagi humni chayol dagi tha dagi sahi phana yamlakle lakhidre thajataba numit amada thajataba sakpham ama puduna
नुपादु सेम पाम्बिदुगी मनाक्ता नोंमदि खंगहुदना अमुक लाक्ले अहोंगबा नाइबा मियोइबनी वाखल थमोइदा नतना मपाल थोंगी सक्तम फिबमसु असुकी मतिक अहोंगबा लैरे मियाई चल्लबा माइथोंदा चही यामले ताकली खुइजिल्लबा उनसाना अहानबा महाकना लाखिबा सक्पम मदुगा अदुकी मतिक खेतनरे मसम अदुसु अमुबा मरक अदुदा अंगौबा खरा खरा हौरक्ले खजाई खदांग अदुदसु मकोइसु हौरे होंगलमलिबा नुपा अदुगी सक्फमदु उबदा सेम पाम्बिदुदी ममितगी मपी ताना मागी मरुप अदुदा यंगजरम्मी ngayhakki matungda nupa adugi lumlum lauraba pawrap tawba khonjel aduna sem pambiduda yengduna kauraklamme he nungsiraba marup nangdi ngasisu natu naman ipon ponna ikok kokna ahongba amata leitana hauramlido aigi waraba tangkak kayada nangna aigi mateng kaya marum pangbiduna lakhibani ngasisu nangi nafamda wafam kharakhak tamjage khanduna laklibani सेम पाम्बी अदुसु मागी मरुपकी वा अदुदा करीनो नंगना हाइनिंगलिबा सिंगदु हायु हाइबगी मतागुम तुमिन्ना तुमपक लेपले हौजिक्ति अइगी इमा इपासु मतमगी मतुंग इन्ना अहल ओसिलक्तुना मसा मसु अइखोय मयामबु थादुकलमदुना चटख्रे अइहाकसु ताइबंग सेंबीबा मपु महाकी थौजालदगी इसा अहुमगी मपा ओइजरे मफमसिदा खुंगंगसिदा असुम लेदुना अफंग अफंग बसुबसिनदि मिमानना हिंगबा ngamdre इसासिंग की अवाटपा मनिंग थुंगनबा ngamdre मरमसिना अइहाक खुंगंगसि लाना अतोपा लेबाकसिंगदा चतुना ललोन इतिकी थबकसिंग तरुरगे हाइना खल्ले अदुबु खुंगंगसिदगी लैबा कया लालगा चटपा हाइबसे असौबा समुद्र लांदुना चटकदौरिबनिदो मरमसिना अइहाकिसु तंगाई फदना खरा साउपा पोचै हापा चनबा हि अमदि मथौ ताइ साक्संग मै मुत्तनबो होनबदा इसासिंगी अवाटपा मेननबो होनबदा अइहाक्ति हिदु साननबा लैननबा अहेनबा सेल्सु अमता लैते मतौ करमना कदाइदगी अइना हि अमा लौरुगनी सेम पाम्बी अदुसु नुपादुना हारिबा वासिंगदु मुन्ना ताइ वाखलदा खल्ले अइबु हौजिक्ति अइगिनि हाइबदा करिसु लैत्रे हंदकना अइगी मरुपसिगी अवाबा तारबा मिकुप असिदा अइना करि मतेंग तौरगा मागी अवाबसि खरदंग ओरबसु कोकने असुमना खन्ना मसा मरेंग इकोक कोकलबा असंगबा उना अमुनबा उहै अमतसु पांद्रबा लेपली हाइबा तमक ngairaba sauraba kallaba mahaki pambi aduda amuktang nungsina yengjaramme mahaki sauraba kallaba mapambi du yalaga mahaki marup adugi thabak thorom aduda sijinaro haibagum karigumba khara ingit ama pirakpagum tawraklamme masigi matungda nupa adusu harauna sem pambi adugi masada singjang thaduna sem pambi adubu uru upal phukna yanthatle aduga sauraba hi ama saduna mahakna pamjariba thabak thoram singdu pangthoktuna nupadugi nupi amadi masa singaloinana awat apa leitana nungaina pankre adubu marup nungsibagi damak isagi lejaba pumnamak thawai phawba pamuba leitana kathok sakhiba ihaki waridi kananasu amuk hanna ningsing bikhidre masi oiraba male taibang miyuba nakhoigi lisat waraba matamda khak oijaba thiba oijaba phanglaba matungdana nungsiba marup ki tawbimal kaukhiba साउभल मसा तरुक सुरे पुमनमक लाइन पीबनी हाइना खल्ले हंदक ऑपरेशन तौरगा लौथोकपा पुनुंग द सिरमलबा अंगांग दुगा ममांग सहीदा पोगलकपा इकुई कुइदना लैखिद्रबा अंगांग दुगा लेरमलबदी नेपाल सुगदौरिबने नोंगमगी सुनोंगदबा खरा सुरु नोम लुरगा हंजिलकपा मतमदा साउभलना फैमिली प्लानिंग गी अंगांग मसिंग यामहंदनाबा थौरांग दु मुन्ना खंगौदबनी मिंगोंदगी हाइफेट तारबसु डॉक्टर सतुना हंगलुबा हंगोइदुना तोखिबनी हौजिक्ति मसासिंग लोइनमक साउरे मसासिंगना अमुक इमुंग मनुंग पुबा यारकले मसासिंग लारिक लाइसु हइबा याबा हाइनरे अवांगबदा एमए पास तौबा याउरे अनेमबदा मैट्रिक पास तौदबा याउद्रे मसा अनिसुबा जीवनदु मपाना पामजुबदगी बीए तमहल्ली मसानदी मखोंग सेंगना खंगलक्तदुना होनबा ngमरोय खंदुना लारिक तंबा लेपलगे हाइजबनी हौजिक्ति सही अहुम चंगना तमगदबा बीए परीक्षादु यथोकनबदगी सही मंगा सूरे ममैदा मसाना परीक्षा थाबा तोक्लगे हाइबदु मपाना यारे मसानुपा अतुनबदुसु क्लास 12 तंबा हौरुरगा लोसिनबा वारदुना पोथारे मसानुपा अहल मनीदी
MA pass tauba sahi ani phare ahum suba masa Santolana MA tamli masa nupi ani di amana 12 amana BA tamli ayamba matamda nupi singna phirol saduna sakthong phosune singba tawduna mama mapagi mateng pangi masa nupa hana pokpa pamnarabasu masa nupi dagi hana mateng phangi masa nupa singdi larik tamibani haiduna panglei marei kum amagi lau singubada mayam punna suminabada khara yawba mangai saubhal ahal oshilakle koina satuna thabak suba leblakpa sahi anirom surakle maikai asomgi oina u subada haiphet maming leijarambani koina satuna thabak subagi mahutta lengdana leiraga furniture chanbana singba tawraga leiningbani adubu mata ama saduduna pothare laudagi karakpa phongna sanaba thamlaga atai khar singdi mahakna purakpani haujikti laikai khungi potyeng sayeng masa singi larik laisu tambada hotnavada warakle masidagi phau taithoktuna awatpa menena ba honare e masigi mahina sahi ama saba hek konarambadu tha ani ahumdi miramgi sengna mahut sinba haurakhi saubhalgi nupi kainasu sapsabi maitai nupi amagi sakam langduna lakhibani mapuroibana koina chatuna migi mayum makai saba sakhiba matamda imungi thabak inkhang masa nupi ahalda sinaramlaga kaithel kai khwaramban kaithel dagi makhoigi kaithel da phangdaba mana masing kaya marum tikluraga yolibani imungi ansang napi ayamba phaigak phaina purakpagi mathakta imungi awat apa menkhatuna laklibani haujikti mapangal halakle ngaihakta tumena leiba hainajadabi oibaga kaithel chatpagi nisa ama sukhibaga haujiksu kaithalda adumak chatle thenaribadi mahausagu mana masing yamna yondre kaithel lepti haibadamak aishilakle saubhalgi masasing chawrakle haiduna sel thoknana ba thabak hek sangluba yaba matangsu oidre lairik tambaga sel thoknana ba thabak suba chatpaga nakchinabase kharawana thoe imung manungda su nomba yaba thabak inkhangsu leite farak ama taduna lei masanupa ahal mani sarkar ki thabak thiri phangdre sarkar ki thabak natrabasu pangal na suba yaba thabakti kaya thide mapangal na suba thabakpu thak hanthana yengi mapana su yade larik wangna tamuraga karamna sarkar gi thabak tawdana irai laina hektamak songchillaga pangal gi oiba thabak masa sugadori bano wafamsi toina mapana hai sarkar gi thabak masa masu tanaba oirabadi nahalna oiramlagadabane madusu mapana pamde masa singbu karamna masung mamanaba singi pakholoi ohingadoribano hekta mahai haujikti matamsi larik haiba khaktana yadraba matamni haibasi hek kauthukpagum tawi certificate ki mathakta sel mapun ama madusu asoba sangha kaya laitabadi araiba oidre aduna mapana pamdrabasu masana tawningba thabak kaya lairabasu sel thumgi matangda hek panduna toi masa singsu nongma nongmagi mapung marai pharaklabani makoibu angang oiduna layu haibasu yaba natte mamanaba sing ayamba mamau phangnaduna nungsiraba masugi kumhai yingnakhre masanupi singna makutna sajaba khudai chairauba kayada thilaktuna senakhre masa singbu saubhalna thinglubasu yada insinbasu yadaba matang oina tauri handak marakti saubhalna masa singbu matam sana yomda hanjilakti haina tattana ngangi matamsi mi phatre thengna mapanda leiraga phatta nungda thoklabani hongnang makhongda kaithelda phamgadabagi saruk imungda layu haina ngangi tawduba yadabadagi larik laisu tambagi sena sanabagi hotnabada migi selna ayaukhre masida nakoina phamduna leiriba karigino haina hairamme mapana nganglibadu taningdabadagi masasing laithoknaraga chatnakhre mapana di makhatana nganghori larik tamba yaba tamle haujikpu kari amuk tawduna laikhigadoribano class 12 tambi santidi mapana ngangkhibadu tahaudraba male mapagi manakta sangsilaktuna paisa piyo haina nganglari baba furit amata leinana ba lupa sani da piyo ipadi kadaidagi paisa laurugadage khangdi kaisu aigi sani pidaba yaro haribasini migi masana phajabata pangleta letli aidi school uniform sidagi hena sathok khothokpada leinana ba amata leitrabani hoine isagi bu leite haibro horel namalak laga haige baba aiko school gi khara leraga moreda excursion chatkani maduda aisu chatgadoini mi
ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯆꯥꯎꯚꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯃꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯚꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯃꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯊꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯆꯥꯟꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯐꯖꯕꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯪꯕꯗ ꯐꯤ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯖꯕꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯣꯠꯅꯖꯧꯗꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯟꯗꯤꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯖꯤꯟ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯃꯇꯪ ꯇꯔꯛ ꯁꯦꯠꯄꯁꯦ ꯈꯨꯒꯥꯁꯦ ꯇꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯥꯎꯚꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯔꯩꯕꯗꯣ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯏꯆꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯔꯤꯉꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯉꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯐꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯈꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯨꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯅꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯦꯟꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯖꯤꯕꯟꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯗꯅ ꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛꯂ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠꯂ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯅꯤ ꯖꯤꯕꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯅꯥꯏ ꯕꯦꯡꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯤ ꯕꯦꯡꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔꯗꯣ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯐꯪꯍꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯒ ꯑꯇꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯇꯣꯂꯥꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯈꯔ ꯇꯝꯂꯒ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯎꯚꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ BA ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ MA ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯗꯥꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯁꯤꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯩꯅꯥꯗꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯃꯛꯇꯗ ꯇꯨꯔꯤꯁ ꯍꯣꯝ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯎꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕ ꯂꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯡꯂꯕ ꯄꯤꯛꯇꯛꯄ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯔꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯖꯨꯔꯥ ꯐꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯍꯜꯂꯤ ꯍꯣꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯔꯥꯀꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯇꯨꯔꯤꯁ ꯍꯣꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯎ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯤꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯨꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯛꯇꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ
Phagi Jugai Harau Tayamna Lupli Rakesna Haire E Premi Nakuting Thura O Aduga Namit Ushilo Aina Yare Hadi Pawbadi Mid Pangtok Payaroiko Premi Mamit Ushili Rakesna Purit Kaudagi Kudop Amalautorak Laga Premi Gi Kuning Tauda Sizilammi Hariba Tanja Asimaktada Kadai Dagino Kanghodana Nupa Mari Manga Chensilaktuna Makoi Anibu Parame Makoi Anina Pari Bagi Maram Hangduna Tadokna Bahairame Adubu Makoi Giwa Amata Taramde Mamai Tangda Nupa Amana Haida E Hai Nakoi Anina Leram Liba Pibam Dumakna Pari Bagi Maramne Wayam Nangangano Hena Something Javati Office Oraga Pumna Makangni Rakesh Amadi Premina Yamna Kanna Yaningdaba Pongduk Lamme Adubu Kanamatana Wa Makha Taramde Lambi Lamkangda Lairamba Miyoi Kayamarumsu Yausilak Lamme Yaya Langduna Kumay Amagong Yomsilaga Rakesh Amadi Premi Bu Purak Lamme Kungi Club Office Manungda Makoi Anibu Tamlamme Ayhak Lairagadi Mayra Paibi Ima Kayamarum Laktuna Office tu Pumtan Thalamme Office Ki Tongan Baka Amada Premi Amadi Rakesh Bu Amamamtang Oina Pusilaga Masin Hanglamme Makoi Anigi Warol Taraba Matungda Club Amadi Mayra Paibi Ima Singi Mamangda Sokri Amamam Taraga Pamhalli Mapaldana Kumhay Yengnaba Miyoi Kayamarum Kaurang na Ngairi Premi Amadi Rakesh Maithong Langsinna Tumbangna na Pamli Premi Gi Miludagi Pirangtana Atat Akam Laitana Sinthari Club Ki Secretary na Mayamda Hairamme Premi Amadi Rakesh Singna Ningay Oiba Moongda Lairambadagi Aikoi Gi Mitkup na Humsingna Senaraga Lairiba Club Ki Miyoi Singna Paduna Porakle Makoi Aninati Masagi Maral Haujik Pauba Yadre Makha Taba Thabak Chathanaba Aikoi Gi Ima Mayra Paibi Secretary da Sinajare Mayra Paibi Ki Secretary na Haire E Lamdam Sigi Club Amadi Mayra Paibi Organization Singna Anti-social Oiba Huran Chithi Tauba Nataba Lamchat Chatpa Singbu Matik Saba Chairak Piduna Lakli Masina Haurukliba na Harol Singda Makoigumna Pataba Lambida Kong Tangjinindanaba Wakal Ama Pokhan Gadoribani Masida Mayamgi Mod Phongdokpiyo Mapandagi Miyamna Laurakki Nahal Makai Tawbadongna Kaina Kathoksi Maru Hana Koklaga Kaina Katsi Kaina Kataba Yaroi Asumna Hairakki Laurakliba Singdu Taraga Rakesh na Makutlona Duna Club Amadi Mayra Paibi Singda Makoi Ani Maral Laitaba Miyoini Haina Singduk Lammi Sumnagi Isamsamna Kutop Amakak Sibibagi Damag Nataba Lamchatli Haina Lana Lowada Yaningdaba Phongduk Lammi Masa Masu Oina Masalmana Oina Nusibiduna Asumba Bisar Tobina Ba Haijarami Adubu Pumna Mag Makoi Ki Maphamdadi Ariamba Tarami Mayra Paibi Ima Amana Sauna Phuk Haugatlaga Hairami Ibunga Mitmangna Uhoduna Pharaklabanine Sienba Yaroine Singna Ningai Oiba Moongda Lairamba Haibasimag Yamna Phazaraba Wahini Masidagi Henba Karimuk Pamdibage Ima Isa Mayamaraksida Asengbadu Ikokokna Hayu Hairibro Mayam do Ansilaka Hairakki Kanade Matam Mangnabani Kaina Katok Asi Mayam Nasu Kaina Kalasi Haina Launaraklamme Premina Kaplaka Hairakki Ima Indol Ponamak Nasasing Buning Tinawayan Biduna Asumba Lambida Purakna Naba Sinbiyo Kaina Katpa Haibadudi Togbigano Asi Haiduna Maral Lairaba Misak Amagumna Ngakpinaba Kurumlaga Haijarami Adubu Pumnamag Nungda Ising Saibaga Sap Manarami Nakal Amaromdagi Hairakki Kaina Katpada Yaning Dabadi Maru Hana Kokse Aduga Kona Kaina Kase Rakesh Amadi Premibu Office Ki Mapanda Puturaktuna Club Ki Secretary na Hairakki Masa Ki Maral Ki Matung Ina Haujik Premi Haribi Lesabi Siga Rakesh Hariba Pakang Siga Kaina Katlagani Miya Maraktagi Naha Amana Laurakki Mitna Uhoduna Paraklabani Haujikti Makoini Pakang Lesabi Oidre Wadu Taraga Mayam Wawanoklammi Nakal Amadagi Nupi Ani Ohomna Kundo Pareng Sidalairi Haiduna Suza Kabok Pareng Ani Kag Pusilaklammi Kabok Pareng Ani Du Mayra Paibi Ki Secretary na Laurammi Matamasida Club Ki Secretary na Ayibasi Ama Puturaklammi Haribasi Aduda Premi Amadi Rakesh Masa na Makoy Ki Matakta Siriba Maraldu Yajabaga Loinana Kaina Katpasu Yari Haina Iri Si Edu Patoklaba Matungda Makoy Ani Ki Sahi Namduna Laurammi Kabok Pareng Ani Duna Kundo Pareng Oina Miyam na Saki Ohenduna
Rakesh amadi premi kaina katlamme miyamna khubak prok prok khuraduna nokna karimnabagi minok kaya noklamme khoidok sikpa wa kaya marum ngangnai pumna maksi tadabagumna makhoi anidi chap leptuna lei photographer amana lei pareng hukpagi photo namle Rakesh amadi premi grahan lakliba thajagum kahatlaba maithonga loinana maru lukna pumna mak khangli premi gi miludagi lepu yadaba pirang sentharakli makhoi anina karibu tauba ngamluni yamlaba miyamdugi mayokta hek leplubada hena ikaiba nangdoribani Maira Paibi ki secretary na sinduna makhoi anibu club ki secretary da khurum halli aduga hairamme club ki secretary na mabung saktuna kainadan pibi na baningsing jari miyamna khubak prok prok khuri Maira Paibi amana premi da onsinduna haira Sairaubada nabungi nakutna saba kudai ama kalagadabani nabung sing namanadol singbu miraiba yaba natte sel changdana irailai na kok hek loithok pibase pharabani Maira Paibi ki secretary na Rakesh ta onsinduna wa makha tarakhi yanupa nangsu nabai secretary bu kawba yaba natte ko miyam pumnamak wa nokli mamai thangda club ki secretary na miyam tana ba hairakhi ngasigi kaina katpase masina lamdamsida nipalak subani mayam pumnamak makha tabadi hayeng ayukki paukse singdagi taba phangbiragani thauramsi mapung phan bibagi damak mayam pumnamakpu thagachari miyamna khubak prok prok khuri